радионан иштечилер, онна телевизордан көрөчүлөр. Ага эфирге сахаһирин хурячыларын союхун тыннак тыл ден берите. Бүгүн бияха студияга жетти келен олороллор кыргыттар дияка саха Россия хурячыларын союхун члени Яна Байгажаева, поэт. Онна Аграфена Кузьмина, эми Россия хурячыларын союхун члени, прозаик. Антон, биги бүгүнгү кепсетибитин кыргыттар Мустафа Челевикадылы мен бу саха литературадагар урукку кемге кыз жактар олох агыяк эте. Түбүбилер бүк курдук нуротырыгыттара баарын бааллар эте. Ол кенниттен Анастасия Сарамятникова кыз хотун деген романынан кеңник билдибите. Онна Валентина Гаврилева хетте ону сылларга бүддах жыл хайдык саха литературадагар кирбите. Ол кенниттен Варвара Потапованы бейбі саха поэзиятығар хевеске кемге хонын солу абыт поэт бұғытнан ылын абыт. Тон кене не батығамыд бұқабары бұ мен көлінім. Тақсы бұт бұл оқтақ. Онтан келін хүрді ғалбәқ қоған хүрер кіргіттар бар болулар. Прозаиктар ары ағаяқтар бұғыла. Және еге хімбер әргеті ханыр тол көйдір бұл оқтақ қыт бұ. Саха литературатығар кіргіттар жақты аллар кирилере тоқтан қырғызстанара әбіте болой әбітер тоқ жайылар ду тоқ фактордар дүнне оролах болбуттар әбіте болой итини бәгі тоқ ден соналық қытын сөбі яныттан халық отын ұрқы ғылары әді ұйдар бола қана қырғыз тенеттон бір біле бастан ұта Эркеге бастыгыттон эники көнгө хартага дионна хака жактара биле хеме кини ханадын хагастык ыхатого кепси жубат биллербет холбура тухти кохеби жегер биле оготун жетин отун көрөтчү стечи бериячи курдук оттон образ олук суян калбыттан эбите ду онтон келин хебеске кемге билим бир жактар браба туга солтата үрдән дек кыды үрэктенен кем ордук биле улрия туту кемигер сананы хагастык эти кеме келбитигер оттон олох күргөө менен олус элбек суруяр жактар холобура того көтөн дээк кылды төлө көтөн дээк кылдыча обсынын поэзияга келбите де литературага дагаан оттон прозаиктер билен турар жакталар аяктар эбилигин дагана Отайна графена. Отай билин мен сана бар билинги кемге тун кыз жактар аймак бейте чараз дугалах болун үксүн тип поэзияга стыр деганыбын. Тогой терген тун овсынан билген ке ханатын те хаяти тигер поэзия бир өтүнөн чугас. Аны таханан билген биле тохтилер де саха литературадан кири овсынан Хөрияччылар дагына тел бахтателер эрке хүлете дилдер. Жақтарлар әтінді олағына та бір өтінен бейгет кісістар бұп болағына, жені оту, бұраған тұран емес ұрую, айыр үліға ұллары, олынан ұйылу, бір өтінен ұлаққа ұлыс ұстық. Олеген әте поэзияға барылыра бұдан жоғас дейханығын. Атан тұп розаға ланқырдық әте Анна Нестроеды болуын, Анастасия Церемятникова да болуын. Кенірмелік тақты қылсан бәлерін саха литература тұгар бәлерін соларын қалар бұттыра. Эти мен эмес өпсөйүн на графена терегер, тогоде така прозаны хурерден оттон улахан жанырда каралеттен такар боллага ди. Бадан элбек бременерер. Биги ага сефир гөлелибит, бүгүн биги ага сефирге таксар батыр режиссёрдар Мария Новгородова, онна Михаил Эверстав биха комлөһөллөр. Ага сефир телефондары 32-00-616, 32-11-616. Жети интенсиятерин мен холобора бем тон аспут солум боллага ди. Эннегенен бу кыз жактар литературага киренлүү лиригер, кини санаатын хагастык этери гер темалары таларыгар холобра туугара психологическая барьер бар духту холобра онна ол тохтон үскүрүү ону хайдак торокко хөбүй онна ол барьери багар холобра бибебит толкуйдан айыр бу боло жеңе хого боло ине тоханаларда кыды
Атан бийретчинан Аллахка биге холорат жахталларга нар тох жаралы курдук тох йыллар женский романы дилинар. Кыбутан тахаллар анын жаңары те исторический романнар галсарга, социальный темаларга далсарга. Киге биз бүтүнү бейтин аннаныр. Ол ен холорат жаңары те сахаларга тох тем бар де. Жахтар ке Оранутан хоғар тиерділа сүйісті олар ерден. Саната. Саната, сүйісті олар ерден. Ол егенде олы білі исторический темаларға әте оған романларға далсарға. Үксіннар әркеге ұлсарын күрдіған ұлар. Жыңар оттан оннық бол бадақ мәңіна бар. Ол өніт жақтар кеге ұлсарығар бейті олағыны әркегілі ханалақ, әркегілі толқыдақ болағына ол өнікі бұдан чугастық барсар бұғылақ дегеніңін. Онтан бір өтінен ұлаққа тоқ барыда әмбер біле тоқ тілерді есер, ағасер жақталықтан тұтылдан тұрар. Ол ең өтін кене үйді кәрдейді, кене ханата, ұлықта қатейді, барыда әті әйміне болан тағыстағына. Мен сұна бір өтін қандық бағар темаға жыңар ұлсығын сөп. Тылбытынан қолылырға білен тұрыр ұндық, оны тұлқыдатыға қықтақ таланнақ, жоғырдақ жақтар бейқал бөк бау болады, үрген өптіғ олғынан бұран әте, марын әтен әр бұп бұқырды кеме ол, жену оту, оғыны руыны бардың қолыра бұраған тұран. Опсайнан бұ үрген үлі дейін ғырық жонларын ға дебігіс мұнық ғудыргүлі күрдік. Олырын әрінген ұрушқан компьютерін бар болады, тұқты қара үліне оғыр баққын. Ән үлін дейін дебі күрдік қадыра, әнік ғаңаран ұлатшылар. Оны мен олық әспер күйебін дағаны, күлебін дағаны, қаддағыр ғоңыебін дағаны. Бұ өйлеті онына мұнны ән өрібілі ғоқ, тұқтағыны білі әбеті таймата ғоқ тебі күрдік күнлер. Күнлер түнлер ханағын, өгін ханағын, дұғағын, көккін үргін бардың маңны көтанғын, олық білі әлбәк энергияған күскін оққын ұраған ұлбаған ел болбатта. Оннық бәу болады. Беға еті кетді, істе қайынгері? Алло. Дұраба, істе біт. Дұраба, дұраба. Ол үйәл өттен де жылға ғайта аштым. Өті маңны санағын. Бұлыр-бұлыргаттан өз қолына барды. Жақтар әркейті әлі орынуттан тұран оғырты ерді өрдіттен тақса арасынаны таныды. Ордық, әркейтін ордық әлбақ хананы ханыды. Ордың бұл кәлін үнсан яқпай өріқтен әмінәрі. Орды ол саналарын сайынларын бұл баяжия кейлен тұра әттіңін ол ұлар дей ханыды. Өйті мені әтейбін айда айда төттен тау. Сәп айтығар мақтал. Атан көрдік, дегенен ұлаққа саха омуға бәтін олығы көрейтігер жақтарға ұлыған ұрулы берер. Атан аматығар бұл саха жақтар таңыралақ дектері да. Оның айте ол, әйте бұл білген ақтан арбыт өз қоғамы тұғырдағаны әркейті ағыр ұрдық денін істелік біне амбастан еттім. Көнлері ұраныттан тұраны оғар барырдылы, кем төрдіндер, кем сүйістер сананы. Хәуіроқтар әтелдер санаты олар ер дейлер, хәуіроқта санық саныр, отчы хананы ханыр дейлер. Ото қайдақты бол бұтын білен тұра жақтар арай мұндыр болары бұл беге тұйыс айылға бұтығар арағата нұроты тұнна қалар бұл өнсен. Әркеге өттін бұл ұталы болт алт күйіс өттіттен, күйі өттіттен бағар кені қатшыян бағар бұта ұта қатшыян келдегеді. Ұта жақтар болағына оны аттары, үлләрі, тірерді денігер арай мұндыр болары арағатан ады біте бұлы. Онтон білеген білден тұрар үрдәқ әлбәк қоғаныют бар, қырғыттар дағаны сағар бұтта жақталар бағалар. Прозаға ұлыханлық кейсен әрер жұны көрбөппін олғынан барын қырғыттар бағалар, оны жұғынлық қолыбыра ұлық оңыстын үлілер бағалақ қырғыттар бағаларын беге бұ екі ғылағаты бол бұт әдер хүриячылар хүйе мұнияқтарығыр көрбөппіт. Оның ұттың беге бүгін
этих тустах под бо бүгүн саха литературатыгар үлөлүлөр бир бастын прозаик тартан Елена Слепцова корсуннах болар. Кине Анталга ден улахан романы бу бир бастыкы читательская конференция этен тураллар. Бу кинегени тутан туран сааскы кем сыта келле ден. Ол курдук кине бу хүрдө улахан саха норотугар болбут үйгер ханатыгар болбут улар ыйлары көрдөрөр хаха жонун жолгатын көрдөрөр улахан романы хүрүйдө. Бу роман мен санавар күн бүгүн үчүгейдик жоңго норокка тохаңа тиенерер быылах онна бу романы жиңнеатык тутан ахтакка бет элбеги токуйдукка хеп биякка сибир ыйты киддесте каңире Здорово. Үкші жақты хүлдер болды. Өз жөнді бұлан олық политикескей өпшестеріне активность олық сүтті. Оның бұлан бұл материал қаққы бас біріндік бізіне ұғын өпуді өттап өпіп болды. Ұлғаны өне бәпіп болды жән бұлың қылығына алақын. Оны тоқ чиздер сезер күттар. Де тоқ тегіте егетіне. Тұн мен енне қыратық тун тохти хоймек күйөкпүн баарабынды керетек утары тихпүн баарабынды тох ол жакталлар көктөк булаллары оноттон исүрөктөрөттөн ол калгалары баара хатыллары мана бар тохтаны оно кии хой сирере хох төттөрдөн чөй диханы буноттон эр жонго ким даганы мейдан кинлери токтото турар кенилерге хого болу бука бахалсты кенлер эми белер көктөк түк ылыктаактык толкуйданнар эникини ырагы өтө көрөн белерин мындыр ханаларын бардын түмен кыттысталлар олус үчөй болу деп уллага жо олонуттун жакталлар билен турарны боя хая хажбаттары болуян кыттыгы мээмантан бар тууранне баттары болу анан эмне холбур жактар буруйдаак тий ханабаппын эр жомбут белери эмне холбура кыттыгаллара чөй болу де ол гынан бар те политиканы ген ылан көрдөккө жигинен жақтар политик олу сағая қабейе қағаларға. Қалай атшылары мейлан көрдіққа тарбаққа баттанар бар. Оның болағына нағынлық ағыры бейе ағыры барды біттен әтер күй қамия хуғы жақталдарды күргіттарды. Мәңіна бар төттөрдің әдет түгер күй сайма қолуыра, әлбі қолуыра үйрәктәг билиләг көрүләг үрдүк тамнага жактар әлбәх мәһана бар олар эми бласка келелдер болар биолог бут тупсу дете дияны бит онук би билген рекламага барды бит ол кенне кепсе тибитин халгылык бит Бирибитин халгыбы төшө бир ыйты кирде иште хаңыры. Алло. А иште бит дроба. Дроба бу усалдан дисиниттен ап насиби гори гори жерибе. Иште бит. Бу жакталлар тинник тохо сирелдерин мисебилибе, ата калабарат. Кыз котун жена тоно стасия сыраманты кабаз хаббакка хури бутава тестери ческа кавсаматта. Аннук, аха роман. Аннук тохтан иде. Мен бұлна маннық тоқтақ бұлшап. Беге бұл депсін қотын әддіра, ұсалдан қотын әддіра әстіқ тоян жән кейілік бұлшап. Яны тікі күттір жә ұлсаннар де бұл тұғы арқыбы қаханнар, қаяннар жә сұрыйдыңдар әрі. Манда бұл әр жанна бұл бұлы бейтті кей сұрыйым ары ғынна. Сұл еттен тоқтақ кей сұрый ашылар шап. Анам бұлығына жә тұққа, үстері жәске тұққа сұрыйдақтырына Бейім анна қалдықтарын атта бұтығын уапсайт тұрымын бәйіпті түхе білен бітен бұл қыжы аста бұтыптан түхе қалып бітен түхе кісті біп бітен бардын кінлігі көпсен бейрек бұл болла аже. Бұл қыстай анам бұлығын өтілі бар әлі қайда күргі сүй өті көрсеп. Тоқта жонын үйдіға өтілі бар әлі қайда дәхе сүрігер жонын үйдіға бар бұты да бар. Онна бұл сақалар
Daha var 4 lira vallahi hepte. Enne anam bollagana tuak barıtı. Bülü bide bülü tongustara tuaktara günlere barı. Sen yaka arılan diye bitire. Aldıkayın kirehine kessen takıta vallahi. Sonra seniler bu kirehine tedik baradıgar nöçalattan. Kuvadan baradıgar barası vallarına ham bediler. Sonra arılan bediler. Yine 40 üyeti üyeti vallahi. Onu şey bakayıttı kötü yedikkeniler bir storiyeni vereceğim bana. Onu manlık için tuhaklar bağlılar. O nüçalara kıtta gelen kırgız putun tuhuna. Nüçalara gelen bu destekten. Canların vatabıtların tuhuna. İti tuhaktan sağın pide buhtan yiyen bartın bulan ağlan dururlar. Şöp öyde tübüt. Aha. Öyde tübüt. Cetton bir marın marın bir iti bir iti koruydan şüphit bu ulus bağlıktara onunla obsenan halayar ulağa öksüger cahtallar bolan kallılar diyen onu kadere bu tuğara bebit cahtallar naha hıtırlarıttan karsa hohtarıttan taksar cahla kurduk kulabra öyde bilber bağla enne grafiyanı tuğu evi yeten eti. Тэгэхээр нэхлектерге да ана улустарга да ана аны билген ага түмсүүдө эхэлэр түмсүүлөрө дем бар болло. Этими бүрүтүнөн те офсоство хам сыргар, бейтин санатын этергер жаңар эти түмсүүлөр нахашуу уну күжүстэхтер. Билген холор эти эхэлэр түмсүүлөрө да ана калара эдер баалык турдагына, эдер уол баалык турдагына, иши байтык сүмэлэн абалан, кени хакым этерэх бололора бар сол. Ону курдук эми агалар эхэлэр түмсэндер, хас бидди вопроска дагына холора нэхлекке ту хамит болор, сыты вопростарга дагына, кенер көмөтэрэх бололора. Аны туран эте хавылдана ту нэхлекке ти кыржагастар, арма хаста кыржагастар бар болачылар. Кенер тыллара эхэлэр холора ти, кенер тылларын быгыматтар. Ano onlar bu tuh diye bir tavolla diyen kilerden de kömetere konna sübe ama onlar hacer bilgin daha ne kırjalıstar dağıpt. Ano Allah barta materyal kahat polla diye ara insana var sıha bol. Hiterin bir yapın hepta. Tuh diye ne diye yapın bağırım ne ton. Erki hibli beytin tuh kurduk ana naragar tuh diye kahve bulaççı talaççı canın itiyeççı bige terek kurduk ana naragar kini ha bilen turar bile öyle hamnas irdenilere bolu. Он үлле хамнастах булган эрки бедин эрлэхтик ананар жонун индикетин харсыңдын эрлэхтик көрөр болор. Анын оттон итет түгөр эми мана бар би тыбыт сирин улуктоктору бу ордук кийин улустар элинеңдер упсайдан промышленно сигин аттүгөр күскө кирсектер нада быгылах ден. Эти толку налары болор чөй болот. О жерде хака хата батага хок болот ади. Тамине бем туш бем ханам манник эти улус улус дем батах нелек кран электрде хино вургун электрге кыжык жагалтага үдүгөр өксүгөр жакталлар таксалар атын да хиндерге тапшествине де тирелкелерге болун школа директордери де болун билен турар жактар айма халбах олгандан баран энде мен хана бар жактар хорогор уларыя турар олокко күннөгө олокко үрдүк эппетин иштегиттен тутулуктак байлах эркии холоврай тинник сүгэри ылын онна олка халгага кини кахандаганы бу жагалта халаячта сүз бирген чүгэй диен аты жонуга сергетигер үксүгэр улбат олин киндер эр жоннорун тон жулайлар оттон жактар боллагына билин учулы такка эсли ния токто диен киндер оолорун ычаттарын кыржагастар инилергер эппетин иштери хүрдө үрдүк болгон тинни күлөгө таксалар быгылах диен мен бем толкуйдакпын онно ол эппетни билген турар хүрдөк кытаанах эппетине чечтеах түксүгөн иер үгүс улус улуска да үлүлиелер нелекке да үлүлиелер жагалта үлүлиелер жакталары мен билителибин жана те исторический вопрос ыйтык кийде холобра болтугунан уриялары болдор ден этиннеттон кратык кепсетен уллакка холобра исторический роман ден сүрдөк эппетинистеах тема үрдөк
сахан ротугар бүтүнүтүгер кини өйө ханада бетин умук бүнүн бүтүнүн ылыны тыгар жайылах айымнылар болар боллактыр деп той холобра дыгындар ханадылан көр онтон кенники ити Николай Лугинов Чыңгыз ханындылан көр онна отон элбех үтү айымны хурулунагына ол кеннеттен олулугу батаган барачы хүрдө албах болачык мен билген нөсөйтери атырда кыгым сох төлөх албах прозаик эти историческая тема кыра долаханда жанрдарга холомутун анын этинне билен турар ки олусу дургуту кирбет онтон бу өспөк туунан кини жолгата кини эти көн барыта билен турар сахан ротуга жүдөн тирене онна багар кини инники сайды тыгар улахан тухалах тагыны айымны болан таксан сөп анын этини хурьер ки көстөрү болдор билен турар жылы үчөй бул өтө бие касы бир ыйты кидде эште хаңере алло эште бир дураба бу ия жаңы долгалагата турап буне а эште бит ага мен мен жыл апын бу кенде жен кемге бала кеске патриотизмдон бала кеген онна ман хул талы Олеран мен бу патриотизмкай патриотизм тоонан бетин нурлатын бу хери кемгер кемна жон нартустарнан киннесит дерин ваттарын киннер уллан камнастарын тоонан актыладдаган она ан бу прозага кетсеннесе аннар делегаден өстө туа арман мар бу до хуахтын тога бачаңга дер бу биге жомбут маны аяктан да жопури баттар манны менен япар бу тибата конкурс бедилер яко хеби бит яни бит Onlarla kaybolmalar bilgin nali de bu kırkın varına da bunu dıldır östürem minnige hem manyaka hüsü ve evetti. Ve en nalında ulan lukmun nüzdavi diyorum. Yine de ataktak sularının yeyi katı diye kutu diye. Bilgin itini ödün ösümün manni yani. Manna bu diye bana bu oskollar bir yüze kadar kulüpler bir volunteer kakam sahne bir kadere bu kıyın hetman kesilmen Hiwasan bobi gende bu jonna tayi jaxta tam bobi aguna jonna rasa bu kanu wa jitu to ngol mar bi jomu to na huri bakhal bu de kapta she pe de to bi drupun en bli arata ordok tilga kayini uhan sab jon to hunan etam bi lah kirji kol to hunan bi qa ulahan ayimni ho gati chorap chuk horitun to hunan ayimnilar baldir sehennerigin onna ol онно ананан хурулдуу дайымны кыжык сахалы жоротурутан наха албага хоктени тек канада бу быйыл патриотизм гала билдерилди битнен онна быйыл бии улуу кыы хетте 15 жылын белетир бит тунан кепсетер олур буппут бу токас бирди сахалын барытын бу канан эме тарыяр жылы боллади бу кепсетиге кирех битнен эмени ди патриотизм сыла дени чолкайда ыкпан багарабын этник та би тустус поколение бит ону кайда койдур битнен холовра советский патриотизм деген атын эте боллади болбот атын иш коннок ары идеологический багар болгон чеп олгунан барын токто кууган ок патриотизм деген ыбын холовра мен беем онтон билгин патриотизм деген өйдө билге холовра эдер көлөнү тугу угары кыржаш көлөнү ары атын угар атын өйдө билдер угар быгылаак онтон эдер көлөнү ме ары атын көйдүр быгылаак на патриот ден бигими аттык бутун сүбү. Олус худургу курдук эрэри гана баран устук ыйты. Атын белиңи кем өйдө билүн атын атын бем көлөнү атын этен көрдү ходуттон бети бем аптын этте каме хана бар бу патриот ден бетин дойдутугар бу төрөбүт төлбөтегер нелегер болбакка республикатегер болбакка бүттүн атын дойдутугар беренииле конутту кини тупсарын олого жахага жон олого туп олого жахага тупсарын туугар олок каачтыбыта таам өрдүүрүн туугар бетин тын сыратын сылбатын аныр кии дианыбын онна бетин инникитин холбора кескелин бу бетин дойдутун кытэним нир каннары мен ому киргер көхөм барым каннары атын үтүө кытылары көрдү барым ден ханаанын халайттар баккере бу манна мен олорубун бу мен төрөбүт дойдум мен манна кини кот мен огом сендери мен огом сендери манна олоруктары ден өйдө ханалак болага бу жем мен ана бар патриотизм
Мен арай санамарай этентен атын баглах. Вот эрген атын кие бейде ханадалар дөр төрөп төрүн төрүт тылынан сая хаңарар санатын сана сая этер боллагына. Оны ахан өсө атын дөйдү тылларын культураларын билер боллагына. Олунан кине туганан бейден дөйдү түгөрөсө сайдыны агалган септибин. Олин атын бу манна кыржык биле урут баланы тохтен айды бил бар эти ханна төрөтүн дагына олунну туганы агалагын дит. Аны билген мен сана бар эти айды билери ары улар ида багылак той терген билген холора Америкага да олорнор олорун сахалы итер эдер көлүнө эмне багылгандар баалдар. Кандар баалдар ханна далар далар холора төрөбү төрөт талларын умнубаттар. Оны культураларга бэлерин мохтарга олорун сыгара хатылдар. Оны олунуңу атын нороттар эми колор саха умукка сыгаралар. Эйтүлөр кеддилер иште кайынгыры. Бо дара болорун. Дароба. Мен сенен май эп диеп кесизди. Кинеге тен баштыды. Эки сенсорун дого деп айтады кеди ден иде. Кеди бир урок не сери хе тон деп сылгар. Мага мадала. Патриотическая идея не базе. Шөп. Еще бир ыйты бар да? Соокту. Хөп, оттон эти хубу чопчо ыйтыга петтир боллака Семен Маисов иен кепсирден романа мен өйдүрбүнөн бары чаа таксыбыта. Онна холобро хос таарар эбит боллакка ол же бичиктен бекинеге издательстволакбыт ол олор жалалар. Беги билгин кылгаш реклама бардыбыт ол кенеттен кепсетибитин алгыкбыт. Бирибитин халгыбыт же бүгүн хүрдө албага айтылар кийдилер онно бартыгар түргөн багайты кеппеттир усту курдук болонулла бегити билген патриотизм онна улуу кыйы хетте 15 жылын тогунан кепсете олоробут бу билен турар бу хүрдө улахан хурячыларга болталак тема бегиха телефон кирде иште хаңыры так Дорога. Баттан була димонов тогас мети параптенлери эвен. Педагоги ческе үйлө ветераны. Мен бир маннык этиле апам патриотизм ден көннөрө тугга ветер кохонурна айнинлерелер болбакка. Утуму халкаһын халкаттары онно утуму эскетен бары болуун себебиттен токуйдандым кеннеке. Тоде дакка бу эдериялар осколуну битерен баранлар ёл болор боллактарына Бүргүлү ухай бавиран же тутан бай дол биерен он урду диен. Ону кулунета. Тогоде та кайбыз ке булас бирин жетинде сайлыктан ден баран испете. Ол бара кала. Ите кайдак деген өдөмү көтөр хап болой. Онда бир туф сына тигер маннега тиякын баралын. Чокон диен ну чөмү тудду сакалы тудду диен. Мен итени ну чөмү тудду диен. Ол гынан баран тоғыз сақалы үйбеті кейді қалы передачаға. Иті бейді, екінінен болғаны бұл, оны қотан, чоқан дейін оттан бұныр-бұныр күттен сүті қоту ұлы аттыр болғақтығы, тоғымның аттанмады. Үшінен болғаны аттан жыл дейін, ғот нұрбағы, нұшалы, оттан жыл дейін зимне време, Алтынью ютту туттан сағаланады. 990 ю баста күкін көрері жыл бұл сағаланады, онына құлбұл тұтарға бүті ұқтақты. Соға тенді бейгі батшағыны бүлі жыл онына сұл дене орбап бұл дейді. Ете ұры ятшылар қоғаңы болғаны деп, саңа жылынан, соңа жылынан ден болады. Сұл кәлі бұл 90 ю баста күкін көрі сұл ден болады. Жыл ден сұл оқты тұлы оқтақ. Здравствуйте. Здорово. Наталья Ивановна, бу эмбериллергин биолог керген менен курутун керете ситебит, нахастына бут сөблүбүт. Онна тоти билинге кепсетиге сыгыннах патриотизм ген. Быйыл тибияха патриотизм ген сыл билерилли биттин радияга ие дойдуга берини ген тулбастылылар. Онна мен оттун дем этибине чыксын баарабын ол тулбастытта бутарбыт.
Холовра патриотизм ген тылылыға патриот ген латынскай ды аға ген боллаға деген. Онан боллағына мені дүрбінен аға дойдуға беріне ден. Холовра улу сери отечественная война, любовь к отечеству. И ты офсайнан бастатан туран кайдағары эркеге. Эткейтінгі эркеге чувствата, эркеге ейдетін самай чыпчалы күрдік. Оның қолы бұрайты аға дойдығы берінейіне декергенге эркеге олаттарғар етектәқтен оттын ие дойды ден родина, то, что рожает, то, что возле дома ден қолы бұрайты, это в доме ден. Onun minti itinne şep aha idet vit aha maqtal atun eti etergenle bu patriotizm den öydübül datıldağını jonu hürdəğin tarıyarını dolgutar vit itinne qıtılları iste olaran etteqqa eti Nurbattan Vladimirov den istəçü biter eter bolaqqa billen turaren hürü höp ketəğin eti utum utum halğanı da oğulları doydunu taptırğa iye doydunu den atun bu törəbit кәбіт төлбетін ағдайды ден ары үддік өйді бүл құрдығын етеккіз етәтші үддің үшеді бағарым бедді. Оның білден тұрыр ұтым халғанар болдағына, оның ол өйді бүллер етектенен әдерттен әдер өтчаққа көленеттен көленіға біріллен ер болдақтырына жоғына патриотизм олық сұйыр болдағы де. Білден тұрыр беге ол бір сыл патриотизм ғылын ұтан баран, оның мұғырданан қалар қықпыт суық, оның Бұйылғы жыл мен ғана бар ұттын, бұ өйді бүл қайдақ тұрқтағы, бұ өйді бүл ғе тұқ үлі өшсен аданы, тұқ тейбәті, қайдақ байты қағы, тұқ кем керді ұйтықтардан кені тұқ ұлары ені көрісті дейін, онына әпеттір болақ бұп болу дейін бұн. Онына бұ ғұриятшылар әрі бол баққа білден тұрар обшыстыға бүтін өте етіні тұқ ұйдақтақ. Әге тұқ дейін әбиетер кете біте болды. Тәте бастықы етігі құрыл дұқын бағарабын, әте ұсынан бейге үгеспейт, күлтура бұд, бейбіт нұрот бұғытынан үгеспейтін қатта ұқса әвестіғ, қолыра бейге бірліңтін сақа нұрот ұрыл қаттан тұйқа айстуатынан жарықтанын олар бұда, олығын бейге қау айба, сируот, оттур сирылы дентін ға чуғас. Бір өттінің болағына қолыра білеген тәрігер эти сөйлөрүн астарын эн кыра огону биле кырар дагыттан окко отулетигер сыгар бап болла хабир өтүнөн үгеспи кырдыкты эме хөдөрө бит. Аны кытта эме бир сахалы тыллар бит, үгеске туттулар тыллар бит. Эме аны кытта теңге хөтөн халалар. Билинге осколо готуттан холор эти чохон сүгэ, кырык сүгэ ден айыттахына, талкы ден айыттахына билген кенлер. Аха, олох атын тыл курдугай дүйлөр. Ол теңге эме эти бир Немесеп, қолыры бігі бары тұғыреттен түріттәк болақ бітті. Олығын саңа ғыл бұл бұджаңа әтіне дойдыларғар ұхайба берер әме шуға еті. Яна. Атамеғына бар опсайның бұл патриотизмін дені аға дойдуға, е дойдуға да тапталы өскәте жекергенттен ағалынар. Оның түріппеттер бәғат оғыларғытын күтті бұл теманы кенгетен, бұл аңырдас бұйылары болбаққары. Олық кені дүй болуқтарыттан ұл атықтарғар дері, қаған атықтарғар тұрғыр дері тұн, ияға күру күні әті кепсі өріті әртіғына, өчіғына білден тұрар ол оғыларға мет ер болады. Сөп, бейқа еті кеттесті қайынғыры? Алло. Аға, дыраба. Дыраба. Бұл мен қаңласан фанасевке. Мен болай ке патриотизм дегенге үйтабын сапа просаддақпын. Қолабыр бұл саққа сері бұл үлінен әр. Бес ұрыйын бұл олық дәйен қаян бар дабары кредитке кеме пай ұбата бақшы оғыларын да өріп әтті. Бұлатынай. Оны боланы бұл патриотизм дегенге бе соғыру омық сүрерін бары саяттар бұтын депутаттар бұтын бары үдіп үдіп екелақта бары соғыру бардылар. Бұл кенілеп олық патриоттар бұтақ болады. Маңын олар оқсақты болады. Оны бұлай ке кенілері мен патриоттарын апапын қолы министерден депутаттар бүтпіледі бүтті. Кәніне кәнсерді болын дейді. Оны бұланы бұдық тоқтапын. Бұл қолы
коллектив, он на кошер, уляга кошер проблемы ларин, раз калга ларин, а яр уляга бхатче жаяр боллах тради. Дене эн яна то кевсиенгете эн улянг пиар службалар габарда вехла оксе сурналы дари дакси лантара илжан. Итине жибо а яр уляга рите хайдак жаяри. Тан мин эн бире тихм барабун хоргор жоне италар.
Кая бу келин туга агаяк байды күрер болан калды. Бидер тоо хурып баккын кандар мөгөх челер хеп. Офсенен келер ханаларга хурыячы бу. Би үле бит курдукту хурыу диен кайдак туп бидер бу аймнылары хурыу. Ота жиңер бехемия адан үле хамда ска жандарын бит. Иллен кем битер олата биле токти кое биттен. Дебиттен опуттан агалар буттан рубуттан алан холора. Ана бу анан аяр үленен жарыктанар бүттен бу бебит сүрөкпүт багатынан токту телебирде акта токту эле бол батак болла дегенен баалак кеким баары жарыктанын хеп олар ары холору бен эпетнескин өйдөн турун бу хурыяча хуюгар ордук кир битингенеттен боллага ди анан оттон токтен текм баарыбын энеттон хепке кахана мидей дүр болулары ду хукту те билибет эне бары не көсөрбүп болу не холора кадыр мөгөкче кырыкча курдук дегендери Онуттан үлелі қамсы жабын мен ұны бұ айар үлем онна хүргер қолғыра жоғырым дек қаду. Мен қа үлебер ұлыс күскө көмілер дене дек бұн бағарабын. Онуттан білен тұрар бұ тұх мәйдер бол бадақ. Төттөрүтүн механа барынын қая бағары хүргетші, қая бағарар үлеға ордық біле. Кая барыр хурыячы үтө хубастаахтык онна иссироготтан беринилеахтык үлелир быгылаахтуу демин кетен көрдөкпүн анны курдук холубура анын бээмде келлегелер бин көрдөкпүн анан оттон багарда багарама хурыячы имбир бети биле хубаа күскө айдыбыт кии бытын үчөйү лехет болор быгылаак тоону урукка кемге холура те суруячы атын иделер курдук эми иде быгытынан сынылынан бейте хамныстаах бейте улханганырарда хабет болдогуна билиңи үйага бийгет бүкөлөнөга бейте хобби курдук көстөр үлен таханан жарыктанаган улин атын мен аллахпына холура Айар үлебер онтон билген токтуу быгытыйдын быгылаах алар эти чолбоңго дүлелирим литературага хыстан бу союзга кирен баран правленияга дүлелирим меха эппитнес ону таханан бу горкая атынан литературный институтка үрдүкү литературный курска кирен үлерине жарым онтон меха эме бир тутум үрдүрбер эме бир көжүс бир тох үктел болар булага деп Олен атам билген айыр үлінен жарықтанарға оны бұл бімбеме гімті бұл хұриячылары далан көрді қына сұрынал ұстықа ұчуталай кеті хұриячыны күтті бейті дағаны олақ ұқса бір ола бір күрі туынан тұтыс бұтынан ғыджарай келір. Олен атам олағым ұстатын тұқары дейік кәділі сұрынал ұстықадан бұл хұриячы еді тегер алсан үлелер бәріметтін едемеме бір көжіс болар әме. Түнне холовырытты мен арыйда сахарбық кейі тоғыда атақпына болдағына урукку кемге хевишке кемге ордук бу гонорар улхан эрдегне киниге хинделейдик тахсар кемигер онна бюро пропаганда литература диэн баарите олонно агаякта хоту баран келлекка үсүйдакымна өлөрүн келекка сөп курдук делалар баалар эте ол кемге хоро хуруячылар холобура бу профессиональный үлага диэн көхөн хуруюна нере жарыктанар кемнере баар эте оннук олорукка хин аягы итине кахинете онна атын тугунан да жарыктанмакка онтон ол хуруячылары онна бу үлө үйүгөр хылжыбытчуну общество күннеги калгатыгар болгонопталурун урбут онно кыттыспыт онно тугөр оңорсубут жөн хуруячылары ылан көрдөккө мен көрдөкпүне ол холобура хоготак аяр эре үлөлеринен жарыктана олорбут жөннор тугөр сүйүттерби курдуктар Оттон мен қарақпар болуы бағар. Онна ти бұл аграфияны өрін әлілер үрдікі литературны курстарға ардағыны бұлыр хевеске кемтен бар жылы. Онна үрді әлбе қақа хұриячты өрінен келбіте. Ол өріні әме бұл мен күрдіқ біне тұс-тұс бай бит. Хұрақ кейі онна бұл сахатын литературатын, хақа хергер сайдар атын да литературалары өре тардар тұхығар, онны тұхалақ болар тұхығар санаанан өренен келбіт жұндар бағалар. Бәлерін білсейлерігер, бәлерін жоны күтті алтығыларғар оны ұчуаттан, онны келін ондықтарын тұханын үрде құлықаны оңыр бұт жұндар бағалар. Отты хұрық жұндар болағына тұз бәлерін әре тұхығар, құлығыра бәлерін таланырын чөчі
чүйер ону арыйда атын тахымга тахарыр тухугар хылжыбы жаннар эмия баалар. Эти көстүлер оттон бире түттен толкуйдан ол көрдөхө кимди ону баалыр кыга ок кеги тустуспа толкуйда кеги тустуспа айдар боллаади. Ол гынан баран бу биги олус элбега хугаксан нах народ культурада духовна литературада сайдытыгар арахата биги химбир бүтүн литература хайдытын тоонан рахат окуйдуктак былах бетти мен тусбем өйдө биллахпын ол онно бу быйылгы жыл биги то юбилейдахтен ханды каттыр кыкпут суох то дейтакка биги брабытыстау тураанан сүз бебесере хал юбилей кудугалар олганан баран быйыл биги литература бүттүрттемиде сүз сүрбелин толар бу мебеде туспа баянай алгыга оролубта сүз сүрбелин толар бете туспа улхан белие кердис кемден этек канада онно же бу иннигитин хуриячы ки кайдах болой кини тус бедин индирехинен эле алай таран келеду барыду эветер бу дойдутун нуротун туунан саныргы кинеха туары тирех надо бите дуден хлобрамин тус бем хананылабын онна инники литература сайдытыгар сахаруячта агачылар боларгар хлобра же тох надо бите болла ден эгин бяцанатын баалысты теңир устук олганан менен устук хитэ ди Оттон механа барыттан тох бихи тылбыт хүдән калбадаган әр бихи агачлак булар булак бите хакалы хурыяр хурыячылар анан оттон бу бу тугар оттон мен өсө түгүл катылан техим барым терапевттерден тутулукта бу аңарда осколлар опсысты бере болбак керек билен турур олор эме болтулактыр улахан гынан баран бу жегер жегергенге кайдак төрөбү тылгын өрө тутар боллакына ону керексир боллакына огон эме тахалы аңарар кертир боллади анан оттон эмнек Тоуна тох парата тегне билтен сынылар дилерини наменти кинсерге үйөрүнө барам-барама кандара сахам тылынан төрөбү төрөт тылбынан саңарарбынан улак наха кен туттаханаатым онун мандык болорумун тугаханан келдиме бу 2-нче раскада 10-11 сылларга болу кебейге себен көлге командировка бара жыбыппыт барып достоочу тугар онун бара жан көрдөк бина оскола оолоро түйт тылынан кепсителлерди эбени сахалы нучылы онун англискайды Иту болар эти аты биги кескел битти. Биги төрөбү төрөт тылбытын итинник өрө тутар. Онна кыра эрдак биттен саңарар боллак бытына. Биги нурот быгытынан өлөн бустан даганы онна сүтэн смелиен да халык бут суга деханыбын. Онна ону кытары биги үгэспит культура бут эми бигини кытта тенге хаджыга. Олунан ти биги ти сахалар тоға тинник күсті ахыты едендер күрутыны италар онна саха хурияачыларын Россия тахамыгарын ха саналылар бит. Онна бәлері де білінелер эйге Тэрэбит төрөт тылгытын үгэскитин культураатын элжа хажар болангыт олунан күстэ ханалакыт онна бул гурубат биге ханагатын кескилгитин бул эники булангытын кытта элжа хажаргыт ол эги күскүтен билинелер. Онно кисимбир тиха угар тылбытыгар келен аха. Эбиле хэбилитеграфин. Санаут онно келен токтото. Онтон же бу 15 жылга кыйы 15 жылгар дата бут телбега бет бу литература төрттөн мүтөсүз сүрбө кыла онна итини таанан бу союз бутун союз терели бите болорун ага 15 жылын белетебип бит ити барата билен тура симбир онно анан тууда ая хурыя кылжыбатагын дайын симбир ити төбөгөтүөр бар булактак онна итине дагаянуттан эхи тоо буланар дакыты ден тахпан барып. Очопчонно де болбатар көннөрү. Онна тубулан тухнун биёчу кепсир битин каябыт да өлөчтө болбала хуриячылар үксүлөрү нуктар. Итинне кыбыдан үсү бир хананы эгиттен эме ыйтан калдыкпын барып. Колобура мин тус бейем бу
хуриячы боларга, литературага сыгыннаг боларга ханаммыкки олох эдер эддагыттен олоонун аныктаах тен токуйдахпын. Ханнар этергедли олох атын үлэга хэлжан баран онтон келин багар хуриюм, келин багар хуриячы болом диян кааны хэлжан баран, сааран баран келер жоннар эмие баалдар. Онна хурогор олох гениальны жоннар түбэллер холовра даланы далар боллакка. Олгынын маранжы бу эдерэддактен итинне эрилли мен санавар улахан тухалахчыла диен бейм ханалыбын. Мен бейм оннук токуй дават этим, ону бу былырын тэгэрэгэр бидде күрсүйгэ тахсарыттахпына бир бейм хасты жақтар кэленетті. Мен оннук бир эдер хүргячылар хүйемін яқтарыгар алжывытым, онна ен ханы тахсан эрэретін. Мен эмей қоған үрүйер этим. Онтан кэрген тахсан ыл болан бартын бұраған кэвіс бітім. Онтан ен илигін арарбаққа үлелетағын дейді. Оны мен наха шоуйдым тотиха бэбин оннук санаммаппын. Онтон ханан көрбүтүм чакчоннук эбит. Жети солталахту, солтата хуохту дейін эгиттен айтықпын мағарабын. Эдер эддақтен бу солга туруну, онна олоқпын бүтінүйтін, онна тонучылай таха пачинайдағын, онна анағын. Бихиги көлөнө барыдагына эти эдер хурячылар себебин яктырыттан үйүнөн таксыыппыт. Этерге дылы бихиги ага көлөнө хурячылар укутан түяктыргер түйерен атактатан улаатындаран киндер себелерин ылынан улааппыт көлөнө бит. Ол үтүнө караа бириттин атактабыт жомуп пыхылах. Онтон киһи бейтин тинникке бу манан жарыктаным литература бу минейгем диэн сыынага атас бейтин ханатынан келере наха улахан солталаах эбит. Тоой тергинче бу мин бээм хурья хэджем, бээбер кохон хурья хэджем, кепсиян хурья хэджем. Онтон жоңгон урокка бу тахарарым олунун киндери холорети ыччаты даганы бу билин хаңа улаатын эрер көлөнүнө оголору улаатындарым киндер мин топпуттун тугура хайяктара диэн хана тан ол наха улахан солталаах онна киха олох эпитнеге бир бүтэнере бит турган баадык этем тун мин кая дагын үлэга харттарбын кандыкты догонаста ханы короллах боларбын бастадан туран хурячыбын куруг өйдүү ханы хыжабын ол мика хамай бу олох бар то бем биле аналым онна тугун дек хабы мисием курдук ананабын же бияха гылжыттатылар бүгүн эдер хурячылар эдер поэт на эдер болбатак уже хоюш членнере анан членнеринен көнөрү хурячылар дек хабы Яна Байгажаева онна